go to fósin se kitty an nach. Tá cuat am chud acra, he? Jacobs, Rory. Brana, sinníod, mis tín depid. Right, tá seans dom. Rory, más de hella. Right, tá mi gemacht. Slán. Oh, skedd vi siw lat sy'n reid? Tada. Smaim o wal agus fi doch no ro am sin meid. Diolch nhw o, Bernie. Ie, Brana, kam se begi mocht. Dwi'n glim ôl, right? Siannis, ergyd a hi wsyd. Wys canol tuti ceda hi bala hwaed. Wys na ffecach mi sian y soed yn eirish dyn noch dwi'n moicyn. Chwyr im siw glich o'r tair. Wys sinerw dian o tam y gyr yna. Tag yma. Ni tu geran mo sig mus nechra tu. O Neil, kom heen naar de moes. Gromil maait de moes. Slaan naar giner. Slaan naar Holling. Kan jij die borlet story? Boine. Nis ke der alle gajes kan aanach baile belgo. Hersot jouni le jawlet hart. Jura fast agus stean go chalín óg agus dá chu seanlen nús progéte bhe mocht am herí bhóid. Ní han an harbin dá for gan cás. Thug tú fiúáin airiginte? Ní ráin sin nach iesocht. Thug tú fasca agus tíide agus dar héal me se bhfuil agus cúna thorcan tíúach in progéid has tú cadach chuid clúid. Ní an charí baksinna teach le héan ní bháin. Ní hanní hen agus é techa sin. I ger a gás hála bhatiste go hasach díise a chu tele gafra gan síl. So bheic me go teachú le helún? No, ní bhaim min an. Tá snéad a gimmert in Jules, well, kam in slán ága Céir tart? Táda. Du cínt nach chuláán nach sin? Tá, céir eile? Bhain níl áhasart fin cinnarinne tú, fúmsa. Níl áras ar bearm, s ní bhai. Ach ní héad an ligint de hinnéad immert gan slán ága Ach ná bíoch éon imneart fúnir, nó ní bhai? Ní bhai. Gwyle. Feic me trúnána, oké? Feice. Right. Hi, Róise. Hey, Róise. Hey. Tá tú brenn tuirseach. Tú tín? Nílim. Róise, is dói nach deithní leat mé eile Catrín ach, Tá said gúil sinad ag mocht an jobh nach Willis. Tás. Brenn Róise. Tá an aféil arm. Níl an dar rá agan. Tá na feibna atá agan rór hórla réitsecht. Dad, nálaigh de mocht, please. Ní féidir lomsa í a stoppa. Tá sí héna géirí imacht. Détá is stoppa de mocht a géire ach níl. A bhuicht an vitteach sin Katrina. Min hééis méid a doling sinad. Tampa a réimlethe. Hígann tú an scéala gart, Róise. Is tú an fear is Santi a casú díomharm. Ní chuimtar a chunne be bór chu dain. Come on! No, you come on! Look, tásan nach chum ar fáilte mór am sinad na háidí dosach. Agus dan nearhall am nóir sin gróisí go bhfuil chum am. Ach tá rud airhead is dad. Tá páiste gist. Tá sam go bhfuil. Níl sé chu siimplíir sin. Tá sé chu siimplí nó chu cása a thugra tú héine. Tá sinad a ggéir go bhána lethe. Tá sé ggéir go mochta mar airhead go páiste sin. Yeah, well, níl sam an féidir lom a bheith mar air aige. Se rud mo chóirhaid a dhéanana dad. Tá sin airhead bhaid. Agus tá sin dis bhaid sinad. Si de bhenaí. Róise. Hoi, ouwe. Ja, hoe veel te kunnen doen, hè? Ní ongevaarde sin le scéal heimsbíocht het. Wat je krijgt wel Bernie nog het, hè? Tá sí tá, ce a bheith choró? Zie je dat je mocht het aan je gommi worden? Tá, tá sí fós an tá mé hepa. Oh, ja, kijk maar eens uit. Wakker me, hij is echt die hegen me halen niet naar West-Rijs hier. Má an gohachas, Paulíní bhar na taine matara. Sí hosa donna gáil an mar chósa an cóh hadó. Oh, was van nee, hè? Ní an tinach méid ní tasat. Oh, dat is ooit een nieuw aan de cel. Ach, nu. Maar je dacht, je moet zeggen. Nacht je dat ik met Chase gaat en ik ben niet echt eruit, toch? Héimus, ní heb mún an réiteach an anamsagus go bhar ní besat. Weet het er al nog goed, mag je niet toe dat ik al de aan is, Nach mé is rolle nach bhfuil táda siúládarain. Oh, dat doe toe. Ik ga er naar u toe. Dúirtes, as go nach déan tú me mar sinné. Ja, nee, zo ik het hem zo raar doen net. Het kom ook je kan die eens missen, dan kan die eens in de Nederland. Ach, toe heen is kunt u maar gaan je toe gehoord. Bernie, Evan, hoe is dat heel nog? Toch moet goed eens zo wacht, dus krijg kronen dat zo. Dus geen martijn. Dus geen martijn, jaldisch kopie versen. Samen gaan ze scheten op morgen niet moet je. Héimus, na bhí chiim ní bhirt, tá me cuim nuair. As a cuimnú le fáidir. Tá tú, tá se fan tear, maid mata.
na scéil. Hello, Hinnéad. Get ar siúlad? Ceirt ar siúl amsa? Ceirt ar siúl atsa? Amsa? Bhí is agad sa go máfuoin na deacreacht a bhí am. Ach níor stop sé sin thu, ba cum le sa deall. Seach bhfuil sé vinsa tháinig chumsa, le takeíocht agus grá. Grá. Tá agam go maith céir a thugann tú gá. Ó higann go mága bin an dearcar bhachad. Beidir go bin an dearcar sa chaint a roiig vin sa héadáit. Well, Katrina, soch lua chuirstú ahnar. Scut a gceist lei sin? Dag Vince a bhain chéile mar ealarmsa. Agus inis, tá sé do mágal sa goitsa. Cé theochas i do dhé, meastú? Go muiscin na sinnéad. Ach níl amsa gur seafáid se cainte. Tá chuneam sa dochtúir nó. Chula me gur sí anua. Ó, Fernie, an dhéana tá a gargam. Tá an áféil ar an fao seo. Na bích, Kitart. Churme síos airgad ar travelcat de Oscar agus caiimé a bhú in jobh. A meocht tá sé ná íach do thuirt gom go dtí amach? Ja, Nancy, bheach agus fáilte, na bhíh imní bar. Ó, gur míle mágad. Ní chiim ceart a hála, ní ra éon airgad im a chúntas. Agus cheapta goach. Wel, cheap. Cur an Daniel airgad is seach im a chúntas chuile cheachtain. Wel, dearan an bank nach nearna siad botún, a cai sé go nearna. Bernie, fit een fokkel van let. Nancy, we hopen te zeggen, ben laat kan met. Gur míle mágad. Ga met lood vinden, reis. Wat je laat Pauline, want je leent een kaartjes in de meet. Agus wil dat bronner maar wie toen is Bob. Niet in juf na je roekum heb gezet. Ja, dat is een goeie shirtdag. Zijn trooi geest wat hij mag. Gaat je gemorren? Wel, dat is haar, maar als je wie in je rol let, hier mag er twee niks Rory le gele. Rory? Tá sulm go daí in sé leat. Ó, Táinn sé gur méle mágus fat sé agat. Bhí mé géir rud ag cinteáil le a bhuichas a chuirnúda. Ba ceile naid, ní arnam sem las a réhait. A cholín, ví tú tailte nach mé fósa le réiteáil mar chuid febanna. Agus fiú mollineach mar reiles, sé rud is deise ar déanú riomhdam. Agus goim chuile rá agus chuile honna sartéin agus ar wasaí. Agus go neirí go galib sa síl tá machrúd. Gur a mí mágad a cholín. Bhíl, na bheitach mu darmad íana bhar tafoid se lu agus tá sé as an nóirist. I mean, bí feibna ag chuile fósa. Ach, just caffrey de réiteach sin bhfuil faoi. Hier is dan mijn vedel in jasniën. Wel, cinúr a bhéad. Ná ceap go mé mis se fáthart an íon tasú dainte. Ik is niet meer in je zoeken met vijf van de Cé sé lei se? Bernie, Danny met even maar moa keen. Evan? Tuigim, tháinig tuch an láirt bhí Evan. Well, tá freigra sin pléir sin. Ga daar heen. Níl cearta dá leid éit a dtíobh Evan. Cuimnar sin sal níon tú cinnebecha me seágáil. Nis, muna bhís leat tá obair le dtíon amsa. Hi. Wie make fun of that? Sure, see she is. Wie 6 miljoen. Niet gaat dit je mocht. Bogem is je maag. Als het veel laat ze van een show se chakle roosje als Oscar. Sin planning toch? Caigur hoog sé tamil fadar smuoinar sin. Tá brónar. No, bích. Sam flein go dóé. Agus bhfuil agad nuair atá sé seo ar fad curthadín. Déit an castáil látain agus le Katrina Diaga agus cúpla deach a bhagan na chéile. Feic sé sin go dasnach méach. Bhí mé géirí cúna hórtfuid, sinna méid. Ó nach túatá tuiscinach. Cáhan a bhóca an grá a bhí agad dom Vince. Taréis an éagnú nó ribh. Hí nó tosí ar an ginn sin canse le a hell. Is domar rudí nar chunig mé Oscar. A mé cuilehoir cear go leir idirna inis. Nó ra sé an andóin bre ús a hús.
gur thosaí muide mar a fér. Agus inis tá tú déine an rud céine le Katrina. Smuoinnig ar sin nuair a bhééis tú sínta taobh le hí san ihe. Tásúla gom ganaróid an bharteagaí chud donna céine lomsa láigen. San airíim sin is. You're fáilig me pórtar íg. Caid tú hén sníanú na chu simas da dhé man a mína fintaige. Éirechas, ríachtas a billionéirechas. Díchas. Right. OK, be mas a bhíon bí me tá é. Caid ma fan a tart a bheith tambal go mé hanrod sacríidir me héna agus Daniel. A na ggé sin, caid go téis. Creanna mai bhean, hiile go néidir sa chud seafóide agus gona bheith chud tínis cínearm. Tá sam go marceart ar siúlad. Bhla sanis.
Bid go rahan your cruise. Bhí mar gúnaí gurí sinna dhéanú. Well, sinna hanrod sílam. Brenna má bhean híle go nnéire as do chud seafóide. Le a hall, ní bhé muid a trid. Chu muid frí go leor. Beit go deas a bheith sibíalta agus muid focail sléinnig go chéile. Well, mór. Tá tú na ríidir bhí seabhar? Tá réiad a sin. Teamh me háartú. Ní rastarún go mór sin. Hello. Oh, hi. Kif are you on Cleggan? Yeah, well, níl se roa. Oh, stop, Rory. No, Brenna, just phone's hauling is sin má fair. Rory, stop. Gully, Bernie. Pogo on the Samoyme. Yeah, I can't hans magen for Oh, kom maar, Jessica. Michal! Michal! Bernie, tá bronner. Yeah, well, sien toch een gauw sin in is? Kif an jaar dat toe sin? Tá na feller. Okay, die nas ma, I mean, ni wa ham yalla sin go do. Man nach wil tú níos far as garisse. Oh, du sus ma ferni clúat. Well, my chiapan Michal go me cedig even ekkel ma agan temise. Tá dal mó mórráid. Bernie, níl sé sin ceart. Ní féidir úsá a bhainte 7 and 9 bhíl. Rory, ní bháin se se leit, all right? Agus tú mar just geart fach glánarm. Go sin tú ma. Gach go leor. An nó níar mór an adring ar éanchaí. Well, is gaad se sin rá. Ba chur go mocht náidir sa fina réid. Tíocht an níor a dúir mar sin tuair víad gur ma ábtach agus trína chéile. Ní ha an éon duine níar a dúart sa Bernie. Oh, just grád leit. Agus fáinní mé lealaí go dteochaí posta níos. Tá roinnt airgid sa bháil team. Agus bhrálam am a chaabh le oscar idir an dálinn. Go bheo sógra idir héin agus vinsanna? Ní bhaid méid teach éis. Ach, béidir hééis tamil a chahabh an sin, go teach airú ag na ort? Ní tharlóí sé sin. Tá sé thir tetran. Ó, hinnéad, tá an áféil ar mé sin a clúistal. Ja, bhfuil sin mar atá. Agus sé trú é. Éist, tá is gom nar haringmuid le chéile I gcónaíach. Well, anis brenny mart mar chunnad an chlán. A roa mé thu. Carmacht. Tá sé sal nach maithí an colagun mar sin. So, bhí me gur éadach ar bhíal. Nach ra gá bilis. Cicha bhéitin bhecha ámaideach sin. Just héal tú go an Michal agus an Pauline seo le chéile. Jack, bhí me cínta ó. Dúirt sé hé nach rá. Well, mas brod ag an ort seo creit e. Níl sam. Mas tú bhecha gur sé gur éadach ar armsa? Bhil gur sé gur me spréacha? Beidirach. Agus chuir me sin mo chosan, bhíl man chulahort. Na tú go ré, Bernie. Da bhéad a chéine mer, ses mó céile dhéanaan se. Min, sinna fá gur seach a aibrí nach raig se me le Rory. Tá Michal fós an grálim. Nach ben é. Agus sinna fá gur chuir se éasach mór sin rá. A chuir se sin ascaid, ag á leis. Cínte go séasa. Tína sí bré go chum fólín. Dúirt sin ar sin annach le Rory agus bhí sin annach leis. Chhfuil sé dála do smóga learm. Chuir sí gúsa devan. Gear me sé bhil a réis. Ceir a dhéanas tú inis? Ní a sam. Ach tá me cínte faoi an doháin. Ní me go le réis neannach leis a gaiileach sin. Tá sé hátain is agus snóil faoi. Bhfuil is agad bhí hall ach sin é an chéadú a gúirtú éis sin. Well, leis sé bhíad an íonseachtas níar me héna cínte faoi. A ché seantigh sa léineo?
Ní ará sí sin na chuoin. Cead faoi Evan bocht. Ma just marí le cuana hí. Ná beaglam níart faoi sin bhí Bernie trí na chéile bhí alcarí ní raibh seach ará sin. Ní na sam. Na dhéanach sí éonú a chu chasta Evan. Was ik dat fallin? Ach, niet meer komen dat je daarom gaat, dat is. Kan maar de hard. Just. Hast du denn nicht immer lautlich? Dat mele fout rood heske. Was ik dat maar kunnen we lachen hier? Kadai. Geen van dat je moet je maag leggen. Dan blind is je gaan met je doen al. Wie mij ik zo gekocht toe kerster mag nu gar. Agus. Wie zijn men dat doen? Wie? Nach mij wie taal. Nacht toe. Is misschien heb naar een sim dat leidt dan. Agus roed alleen niet wat je wist nog aan hoe je er mag. Beide nog wat trouw jij nog voos. Ní ra mé géir a hachtta ar chuhéin agus Bernie. Prynu mé dearmad glánar. Bhí sé geiste go marigad a chur sa chunta san éach. Cad a hála. Caite go amach ó gratha sin nar chuimhna méir. Tá tú ceart go leor. Tí an ghfuil tú go nóach. Ach sin rud faoin ná gur bhúil sé mé nach bhfuil airgad ar bid amach chu téine gom. Nancy. Ní cá ghuiite a bheith búra faoi airgad. Ná rúirt mé leat go dúr an airgad, go dúr an rud a bighuiite a heasta chuit. Tá is gom. Agus tá tú an lethúil. Ach sin rud atá gceist gom ná, well, tá ceachta gom ar bheith gobar, agus is séirú, agus ní málam bheith bra go thomláin orsa. Nes. €1,000,000. Tá go chuid cheann ar go bhharnaí agus ceann rud a cinn teas a chéin. Agus Nancy, níla déanna agad ach ceiste chuir má a airgad a tastáhaid. Tuigim tú sin ach tuigim. Tuigim, ach ní hé sin na bhí gceist. Nancy, tróg an check. Gur mágad. A míle fáis rot. Agus gur mágad hain. As och deile le seo ar bhealach, suamh nach séamh agus gona bheith go má haide. Hi. Ar chodal tú, Naríonn is fear. Ní man ná colad. Chaile óid a húna mo húra just fecim Jerry. So maidin an níaláin. Ma brinlatí faoi. Bach ma níos fear as gan color chuide be. Gullisteach an seo agus íon acilim. Brana tá rud agam le ninteachid. A cai tú gealagam go gnáid tú agad taine. An lá sin a bhuaime síos hiag an ann. Bhí Jerry fós beo. Ceart? Bhí sé fós beo? Bhí. Is níarna mi sé tada faoi. Bhí a chos spriste. Beidir an péire. Bhí sé gurtha. Go donna. Is níarna mi sé tada. Mar sin is mise is cúis le bás Jerry ní hosa. Bhí said gur sé fós beo agus dogú in sinne. Agus bhí sa gur mit go bhí am hain. Bhís. Sinnet. Ceach bhéach tú le go a dhéana. Ceach bhéach tú. Klasan é, sin ar bonan is seice. A sí hálan sin is a míon bí fannacht nó mis an nón, bhfuil mu sé bei fannacht fádara. Ní san ceirtá bó ach ní hóga sé bhádar álamach nach bhui si. Darú me leta, fechasteachan is sígus é. Dí bóid iad á coseice. Ó, tháinig tú é sin? Níor chatú bhád ar deoraíocht. Rwy mae Jarm bod ar ydyn siart. Ó, rinne tú dearmad ar a cínt.
Well, nach chun teach mágad teáil agus é áil. Nach chuil? Sin rud a tá dhéanú. Ceap si go ngóinir mo gáhlún I gimpi ar a fánach da. Ó, Angela, a stór mo chrígus a rámach léim. Tiúr a me rud a bega teach fánacht, rud a be Angela. Heist an burní agus míála gal ag ar gáint faoi Evan mar sin. Has I mé smaoineh ar ceir a dhéanaing dá dóg faoi Dylan weim hain. Ha? Cha dóg í Dylan weid? Ní het sa dá se? Nach in atáram. Tás tíon weim go dúcha an bhirta going a réiteach for a máta maidir leis. Réiteach for a máta? Agus, well, ceir tá gceist leis anar. Well, tá me géirí a bheith ná Dylan éáil cúpla las teachta. Agus é thógáil am cairgéil seachtainna comá. Níl tú ná réidir, bhfuil? Tá. Níl hén cearta at sa Dave Dylan. Tá sam sin. Tá me géirí rud ag na dhéanamh faoi. Well, déan dearmad é. Se má anam se tá lútear an teastas brethe mar ahar. Níl me sé géirí an dlí a Haringtart. Ach má caihan. Déanad. Wel, wrth dwi, dwi wedi cyrraedd fi wed. Fwyr? O, dys barol. Gael fi eich mor o fydd yn chyn yn is. Fe diel yn jawl fe gi cyrraedd ab o hol yn chyn ygos. Liab o'n nash gyn chad. Ní chuann seiste harm? Gwyd yw cogor o. Dan yn y B&B led. Yna se cwys fréir fai tambl. A wel smach o iesyn. O gwmwyd ys gel yn se. Ta ma crwg o ffwyl o'r ta ma lamhain jig yn tŵ. Nis y hemys. A mwys ych ffyr breg o jig. Brian o hegwag. Hap, si gwyd ben ban o wrwyd ag yn jes wlwyd na chwrdd set a tad y ffwy. Oscar, ba cwr me di e. Slán Rosa, tor ar go tin. Cwr Oscar scar. Gwneud lad. Gwr ma Thrina. Sinead. Gwneud lad hyn ag slosna. Tá gra am gwyt i goni, tá sad sy'n y cwylus. Ní ein hawrod mar sin dá meach. Gyd sy'n sy'n ffyr. Sma tá sad e. Sinead fi mi yngrala, tá mi yngrala. No, bach leis Vince. Cwnig dy grad hyn. Ni as ti'n sé wem sé hyle. Gyn o wein. Bys mach Francoch ní sgwrdd yn warc. Yw se gyfisnach a deintach am. Ach ta tu sásta, sias yn sio os corwale log slabr le hesiwd ar y troed.